5, 4, 3, 2, 1. Start. Parem 2 ei lõika, 20. Vasak 5, pikk. Kinni, ei lõika, 50. Vasak 5. Pidur, 10 väravad vasakult kitsast. Parem 5. 20. Vasak flat. Ja parem flat. 50. Chikaan paremalt. Parem 6, 70, parem flat, 50, parem flat, pidur 40, parem 2, vasak 1, parem 2 teele, ei lõika, 80, vasak 4 pluss, 120, chikaan vasakult. Kaksada. Väike nukk. 10. Chikaan vasakult. 120 otseks. Pidur. Parem üks tagasi ümber palli. 40. Nukk. 20 põige paremalt ja vasak 4 miinus. Mudane osa hakkab 120. Chikaan paremalt. 40. Parem flat. 80. Väike nukk. 100. Pidur parem 2. 1, parem 2 teele, 50, parem flat, vasak flat, 30, chikaan paremalt, 70, finish, 600, stop, tubli.